Մենք այսօր այստեղ հաւաքուած ենք Together հաստատութեան կեդրոնը, յատուկ նուէրներ պատրաստելու, սննդակողմներ պատրաստելու այդ ընտանիքներուն, որոնք վնասուած են վերջին այս Հալէպի տեղի ունեցած արկածէն, պատերազմէն, ըսելու, որ մենք ձեր կողքին ենք, մխիթարելու եւ մեր սէրը արտայայտելու։ Անշուշտ մեր ըրածը այդ մեծ նուէրը չէ, մեր կարելիութեան սահմաններէն ներսն է, որ այդ մէկը կը փորձենք մատուցանել եւ ընել, սակայն կ'ուզենք ըսել, որ այդ նուէրներուն ետին կայ մեր սէրը, մեր նուիրումը, որ կ'ուզենք այս նուէրներուն մէջը դնել։ Հետեւաբար մենք այսօր կ'ուզենք ըսել այդ բոլոր ընտանիքներուն, որոնք այս ցաւալի վիճակի մէջ են, Աստուած ձեզի հետ է, մենք ձեզի կը սիրենք, եւ այն ինչ որ Աստուծոյ խօսքը մեզի կը սորվեցնէ եւ կ'ըսէ, որ սիրեցէք ոչ թէ լեզուով եւ խօսքով, հապա գործով եւ ճշմարտութեամբ։ Եւ այս ուղղութեամբ նաեւ կ'ուզեմ յատուկ շնորհակալութիւնները յայտնել որպէս Together հաստատութիւն մեր սիրելի Սրբազան Հօր, Բերիոյ Հայոց Թեմի Բարեջան Առաջնորդ, Գերաշնորհք Տէր Մակար Սրբազան Արքեպիսկոպոս Աշգարեանին, որ իր աջակցութեամբ եւ իր օրհնութեամբ եւ հայրական խրատներով մենք այսօր կը շարունակենք մեր գործը, մեր ծառայութիւնը, եւ կ'ուզեմ ըսել, այդ տեղը որ ցաւ կայ, մենք այդտեղ ներկայ պիտի ըլլանք, եւ այդ տեղը որ կարիք կայ, մենք պիտի ջանանք կողքին ըլլալ, որովհետեւ լոյսը որքան ալ քիչ ըլլայ եւ պզտիկ ըլլայ, կարող է խաւարին մեծութիւնը լուսաւորել, եւ Աստուած շատ անգամ կը գործածէ պարզ մարդիկ, սակայն պատրաստ սրտերով։